Vas-y. Désemparée, exténuée, gelée, angoissée, dégoûtée, isolée. Tout ce qu'elle aperçoit devient nuage et brouillard. Dans le vide, elle demeure. Dans l'incertitude, elle espère. Mais sans issue, elle reste. L'heure passe, elle décompte les jours et a peur de la suite. Elle ne peut plus prendre la fuite. Pas de quoi régler ses dettes. Et dans quelques jours à peine, la rue la guette. Qu'est-ce qui a bien pu lui échapper? Obnubilée par ses peurs, soudain le train de la douleur lui fait passer un mauvais quart d'heure. Ses mains tordues de douleur, face au froid, et si dures comme du marbre, sans pouvoir bouger ses petits doigts. Elle crie. La tasse lui a soudain glissé des mains, la plongeant brusquement du froid au chaud, avec la soupe brûlante. Ses pieds aussi sont aussi raides que du bois, et sans aucun contrôle. Elle crie encore et se replie sur le sol. Elle attend et pleure d'impuissance face à sa souffrance et à l'indifférence. Puis il faut bien essuyer l'insaisissable par terre pour tenter d'effacer la douleur et la peine à l'intérieur. C'est comme une résonance extérieure. J'ai perdu confiance face à leur indifférence, car toute errance et absence d'aide est une violence. Nous formons, pour ainsi dire, une civilisation moderne en décadence, selon la formule « toujours en dépendance et sans tolérance ». Avec nos maladies, nos origines et notre pauvreté, l'insouciance ne nous a jamais été accordée dès la naissance. Marraine la bonne fée ne nous a jamais bercé de bonne chance. Juste avec des illusions, on a grandi empoisonné. On a eu quelquefois l'impression de rêver et attendu impatiemment la délivrance. Mais le bonheur n'est jamais resté. Je suis en deuil. Je crois que ce monde veut m'enterrer. M'inonder d'abord de tracas, comme une catapulte à grande vitesse, pour aspirer toute espérance et joie de mon être. Me faire voir le néant, comme ils veulent, reconnaître ma défaite. Et disparaître, ne plus être ici, là-bas, rien.